Esto es historia del motociclismo canario. Esta moto que tengo aquí atrás es una Kawasaki zxr-750 de primera generación. Estamos en el taller Motoboard de Juan Herrera y como ya ustedes saben, su padre, el gran Juan Herrera, y con Miguel Ajonay corrieron en los años 90 el campeonato de resistencia de España. El primer año quedaron subcampeón y el segundo año ya con esta preciosidad se quedaron campeones de España. Esta moto Juani la acaba de recuperar y tanto Alex como Juani le van a echar muchísimo cariño para dejarla restaurada y que podamos disfrutar de ella en algún evento por ahí, porque esto sí que es historia. Les dejo unas imágenes para que vean qué pedazo de cacharra. Un saludo, hasta el próximo vídeo. ¡Casa a tope!